semakin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy
dua cinta urang dan sayang menyimpan duka.
kita. Lah lapu denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk engkau nyato mimpi jorasian tak sia rintang palarai cinta kita. Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derin tangan, rang tua udah malarai cinta kita. Lah lapu denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk engkau nyato mimpi jo.